sobre el tentáculo del pulpo. Ya, come nomás. El pulpo está libre. ¡Hurra! ¿Te ayudó? ¿Qué está haciendo el pulpo? El pulpo Ya, quiere eso, muy bien. Es muy divertido saltar bajo el agua. Al pulpo se le ocurrió una idea. Está invitando a él y Froggy aquí a dar un paseo. Nadar con el pulpo es muy divertido. Mira al pulpo, está tamborileando con todos sus tentáculos. El pulpo tamborilea muy bien. Bailar es muy divertido. Más amigos se unen a la diversión. ¡Qué fiesta tan maravillosa la que se está realizando en lo profundo! Sí, qué lindo. Qué lindo. Límpiate la boca. Los amigos están muy ocupados hoy. La fiesta de frutas va a empezar pronto y todos se están haciendo un disfraz de fruta. ¡Qué emocionante! Mira la boca. No sonarse. Ya, coma. Vamos. Qué rico. Por suerte tiene listo su disfraz desde ayer. No, esa no, porque es muy grande. Esa más linda, esa más linda. Es linda, esa chiquitita. Yagam, ten cuidado. El pegamento. No. Tome juguito. Toma jugo. Oh, pobre Yam Yam. Sus amigos llegarán en cualquier momento y su disfraz será roto. A ver la boquita. No. Viene en camino. ¿Ya más? Sí. Yo te doy más. ¡Qué linda banana! No, saca la manita.
Límpiatela, a ver, espérate. Toma. La manito. Las manos, límpiese las manos. Pues parece que la banana va a tardar un poco en llegar. Límpiate las manos. Las manos. Yam Yam está tratando de pegar su disfraz. Ya. Chao. A ver el ojito. Oh, no. ¿Cómo duerme el Emilio? Se ha roto aún más. ¿Se durmió? Ahí está.